Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrun lillah. Kita dapat bertemu lagi bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang memiliki buku ini bolehlah buka halaman 245. Kita masih lagi mentadabbur ayat 25 dari surah Al-Mulk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Dan mereka berkata, bilakah datangnya hari kiamat yang dijanjikan itu? Jika betul kamu orang-orang yang benar. Inilah ayat yang menceritakan keadaan orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman. Mereka bukan sekadar tidak beriman, tetapi sering mencabar, sering mempersoalkan bila nak datangnya kiamat. Jadi inilah sebab kiamat ini isu besar yang mendapat liputan di dalam kitab-kitab sejak dahulu hinggalah ke akhir zaman. Allah mengingatkan bahawa kehidupan bumi ini, kehidupan di dunia ini, kehidupan yang pertama di dunia ini sementara sahaja. Dan ia akan diakhiri oleh peristiwa besar yang disebut sebagai Yaumil Qiyamah, hari kiamat. Berlakunya keadaan di mana seluruh alam ini, bukan bumi saja, seluruh alam, langit dan bumi akan pecah hancur binasa dan Allah tamatkan kehidupan di fasa pertama ini. Itulah makna hari kiamat. Maka banyaklah ayat-ayat Al-Quran yang menceritakan tentang bagaimana suasana hari kiamat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idzin bi jahannam yawma idzin yatadhakkarul insanu wa anna lahu dzikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Jangan sekali-kali bersikap sedemikian. Sebenarnya apabila bumi dihancurkan segala yang ada di atasnya dan diratakan serata-ratanya, dan perintah Rabbmu pun datang, sedang malaikat berbaris-baris siap sedia menjalankan perintah, serta diperlihatkan neraka Jahannam pada hari itu, maka pada saat itu manusia akan ingat hendak berlaku baik, dan bagaimana ingatan itu akan berguna lagi kepadanya. Dia akan berkata, alangkah baiknya kalau aku dahulu sediakan amal-amal baik untuk hidupku di sini. Surah 89 ayat 21 hingga 24. Ayat yang kita baru baca tadi menceritakan keadaan bila berlakunya kiamat. Ketika bumi dihancur lebur, maka manusia akan tersedar. Ketika itulah orang-orang kafir yang selama ini mereka ingkar, tidak percaya kepada hari kiamat, akan tersentak, tersedar, terkejut, terkedu dalam keadaan sangat takut.
Malah Al-Quran menceritakan masing-masing bertanya, kita ni nak ke mana? Apa akan jadi? Itulah situasi yang digambarkan. Sebab itu ayat tadi menceritakan bila keadaan ini kiamat telah berlaku, maka proses seterusnya setelah dibangkitkan kembali, manusia ini dia akan diperlihatkan neraka. Ini disebut dalam ayat ini. Ya. Waji'a yauma izin bi jahannam. Jadi saat ketika melihat neraka itu, saat itulah baru orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman semasa di dunia dahulu tersedar. Ya. Barulah datangnya penyesalan. Maka sebab itulah disebut ketika itulah mereka teringat. Tetapi ingatan itu tidak lagi memberi manfaat. Sehingga mereka berkata, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Alangkah baiknya kalau aku dahulu menjalani hidup dengan benar, menyediakan amal-amal untuk datang kepada hari ini, hari dibangkitkan semula. Jadi tuan-tuan dan puan, kita kena faham dengan jelas kerana Al-Quran menceritakan ketika menceritakan kiamat dalam ayat yang kita baca dari surah 89 ini, kita melihat Allah menceritakan proses terjadinya kiamat. Setelah kiamat berlaku, semuanya hancur binasa, mati. Jadi kematian yang terakhir itu ialah kematian pada hari kejadian kiamat. Jadi semua makhluk dimatikan Allah. Tak ada yang hidup. Kemudian setelah itu barulah Allah hidupkan semula. Itu dipanggil kehidupan kedua pada fasa keempat. Itulah fasa terakhir perjalanan hidup kita dan juga hidup jin. Dua makhluk yang dipertanggungjawabkan. Jadi kedua-duanya akan melalui proses empat ini. Mati, hidup, mati dan hidup semula. Jadi ketika berlakunya kiamat, itulah peristiwa terakhir yang akan mematikan seluruh makhluk. Kemudian Allah bangkitkan semula, Allah hidupkan semula. Itulah kehidupan kedua. Dan kehidupan ini kekal selama-lamanya. Saat itulah Allah menceritakan berapa ramai manusia yang semasa hidupnya mereka tidak beriman kepada Allah, tak mau beriman kepada hari akhirat. Ya. Waktu inilah mereka tersedar. Itulah kata-kata yang keluar dari mulut mereka. Mereka berkata, ya laitani qaddamtu li hayati. Alangkah baiknya kalau dulu kami beramal, ya, kami beriman. Tetapi lafaz itu hanyalah lafaz penyesalan. Tidak ada manfaat sedikit pun dan tidak akan dapat menolong sedikit pun. Kerana apa? Fasa kedua telah berlalu. Jadi fasa kedua ini yang sedang kita lalui sekarang, inilah fasa yang terpenting. Fasa yang terlalu kritikal kepada kita. Sebab itulah kita nak sadar, kita nak insaf sekarang. Bukan nanti. Sebab yang menyesal nanti adalah orang-orang kafir. Sepatutnya kita orang-orang yang beriman sedar sekarang. Sewaktu kita berada di fasa kedua, iaitulah semasa kehidupan di bumi ini. Jadi sebab itulah Quran ini tak ada lain melainkan disebut sebagai az-zikra, peringatan, mengingatkan kita tentang suatu waktu yang pasti datang. Suatu waktu yang pasti manusia menyesal. Jadi kita yang membaca Al-Quran, alhamdulillah, kita sepatutnya sedar. Sebab itu tuan-tuan dan puan, kalau kita orang yang beriman ini tak ada perasaan ini, tak sedar di sini sekarang, sama juga kita akan mengalami apa yang Allah sebut yang terjadi kepada orang-orang kafir. Ketika diperlihatkan neraka kepada mereka, saat itulah mereka tersedar dan menyesal. Itulah yang Quran sebut lafaz kata-kata sesalannya. Alangkah baiknya kita dulu begini begitu. Kita dulu beramal kalau kita dulu beriman.
Jadi kalau ni tidak ada makna lagi di saat itu. Jadi sebab itu sekarang tuan-tuan puan-puan, kita tidak boleh menunggu, kita tidak boleh menangguh lagi. Kita perlu sedar saat ini. Sebab itu Al-Quran mengulang-ulang cerita kiamat, mengulang-ulang cerita akhirat, cerita syurga dan cerita neraka. Tujuannya adalah untuk peringatan kepada kita. Menjadi zikra, peringatan kepada kita. Itulah disebut zikrullah, peringatan daripada Allah. Sebab itu Al-Quran itu disebut peringatan. Sebab Allah terlalu banyak mengingatkan kita tentang masa depan kita. Suasana futuristik kita. Kerana di sanalah hakikat kehidupan sebenar. Kerana di fasa keempat nanti, itulah kehidupan yang ideal. Kehidupan sebenar untuk kita kerana ia disebut sebagai wal akhiratu khairun laka minal ula. Dan juga akhirat itu khairun wa abqa. Akhirat itu jauh lebih baik dan dia bersifat kekal abadi selama-lamanya. Maka kita orang-orang yang beriman sepatutnya tidak jadi isu lagi. Karena kita memang yakin sungguh. Itu sebab orang-orang yang bertakwa itu antara cirinya ialah wabil akhiratihum yuqinun. Surah 2 ayat 4. Mereka yakin sungguh kepada hari akhirat. Bukan yakin bercakap di lisan, tetapi yakin sungguh. Dan kesungguhan di segi keyakinan iman terhadap akhirat itu mestilah dibuktikan dengan amalan. Itulah amalan mempersiapkan diri, mempersiapkan amal sebelum datangnya kematian. Kerana ketika datangnya kematian, terputuslah segala amal. Tidak mampu lagi kita melakukan apa jua. Itulah sebagaimana yang disebut di dalam surah As-Sajadah. Bagaimana tidakkah Allah menyebut, tidakkah kamu melihat orang-orang yang berdosa ketika mereka ketika mereka berdepan di hari akhirat itu, ketika menghadap Allah, apa katanya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau tara idzal mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ayat 12 daripada surah Sajadah, surah 32. Alangkah ngerinya sekiranya engkau melihat ketika mana orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepala di hadapan Allah. Dan mereka berdoa, merayu, meminta, mengaku bahawa kami dah dengar ya Allah. Kami sudah melihat. Kami sudah mendengar ya Allah. Maka kembalikanlah kami ke dunia supaya kami dapat beramal soleh. Sesungguhnya kami hari ini yakin sungguh ya Allah. Itulah Allah dah cerita tu melalui surah Sajadah, surah 32 ayat 12. Bagaimana situasi yang pasti terjadi. Bahawa orang-orang yang berdosa ketika berhadapan dengan Allah dihimpunkan. Di yaumil mahsyar nanti mereka akan tunduk, tak berani panggung kepala, kata orang. Tak berani angkat muka. Kerana apa? Kerana takut. Jadi dalam ketakutan itulah mereka merayu kepada Allah. Rabbana absarna wa sami'na. Wahai Allah, wahai Rabb kami. Kami dah melihat. Kami telah mendengar, ya Allah. Bagaimana neraka ini kami dah tengok. Tolonglah ya Allah, kembalikan kami, farji'na. Balikkan kami ke dunia na'mal salihan, kerana kami nak beramal salih. Inna muqinun. Sesungguhnya kami yakin sungguh dah ya Allah. Itulah situasinya. Tetapi semua itu hanyalah sesalan yang tidak memberi apa-apa makna lagi. Tidak ada sedikit pun manfaatnya kerana tak mungkin
nak balik ke dunia kerana apa? Kerana dunia telah berlalu. Kehidupan di fasa kedua, di fasa ketiga pun telah berlalu. Alam kubur, alam kematian pun telah tak ada lagi dah. Jadi yang ada di depan ialah kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Seandainya tempat kamu di syurga, bahagialah kekal selama-lamanya. Sebaliknya, sekiranya tempat kamu di neraka, maka kekallah kamu di sana selama-lamanya. Nah, itulah situasinya. Jadi kita orang-orang beriman ketika membaca ayat surah 32 ayat 12 ini benar-benar mengharukan, benar-benar menakutkan kita. Nah, itulah bila ketika mana kita tersentuh dengan ayat-ayat Allah. Tapi sayang ramai di kalangan kita selalu membaca ayat ini. Selalu mendengar ayat ini dibacakan imam di dalam salat subuh pagi Jumaat. Itu kebiasaan kita. Jadi selalu mendengar tapi kerana tidak faham apa maknanya, maka tak terasa sentuhan itu. Itulah sebab tuan-tuan dan puan kita perlu belajar tadabbur ini dengan tujuan supaya kita dapat faham, kita dapat merasakan sentuhan ayat-ayat yang Allah cerita apa yang bakal terjadi kepada kita. Tuan-tuan dan puan, sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.